ਉਹ ਨਮਦਿਨ ਸਮਾ ਤਸਤਲੇ ਤਾਂ ਤਿੰਨ ਦੋ ਸਿੰਦੇ ਮੁਜ਼ੂ ਸ਼ੂਏ ਹਾਂ ਦਾ ਤਿੰਨ ਤਸੇ ਦੇ ਦੀਚ ਦਾ ਛੇ ਜਨ ਰਾਈ ਨੋਈ ਜੁਗਾ ਦੀ ਰੰਗ ਵੀ ਬੀ ਸਨੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬੀਚ ਤਾਂ ਰਾਈ ਨੋਈ ਜੁਗਾ ਰੰਗ ਰੰਗ ਯੁਰ ਨੋ ਕੇ ਕਿ ਸ਼ਿਪਾ ਮ ਜੁਬਾ ਦੀ ਤਾਂ ਕੋਰਾਂ ਲੋ ਇਮ ਬਾਗ ਲੋ ਆਮ ਸ਼ਿਪਾ ਇਮ ਬਾਗ ਸੈਨੀ ਰ ਵਾ ਲੈ ਨੀ ਤਾਂ ਗੁ ਚੁਆ ਦੀ ਦੀ ਰਾਈ ਨੋਈ ਜੁਗਾ ਦੀ ਰੰਗ ਵੀ ਬੀ ਸਨੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬੀਚ ਤਾਂ ਤਾਂ ਮਰ ਲਾ ਨਾ ਅਨੀ ਦੀ ਇਮ ਬਾਗ ਗੁਰੋ ti yinba te diri tsum tsu le isi, rang yin nang yu rikpa rang lu yinbi tsenyi, shi tsum bi ichir. Ta rang yin nang yu rikpa te rang lu yinbi tsenyi re si yinba te gari lana, ta te diri tsum tsu nang la, son shay du la ni ta ngan su dupshi tu skor. Tu zeng de gan la tan do la na, ane rang yin nang yu rikpa te rang lu yinbi tsenyi yinba te ikche te ichir. Ta rang yin nang yu rikpa te rang lu yinbi tsenyi re ve isi gari lana, gang gi ikche am long tegi to ta tiri wa la ya tiri. Tā tīla pārso tīgīn tō lā nā, anī namchīn chī jēns, tā namchīn lā nā ngā su namchīn sāngjīn pūkū īshī, sāngjīn kīn chēn pā wā tī yīn pā. Anī namchīn chī jēn rāngī nā yu rūkwā yīn pā tā rāng lō yīn pī yīchir. Tā anī namchīn tī yāng rāngī nā yu rūkwā rī bēs, kār jī lā nā kō rāng lō rī tī yō rī, lō rūkwā shīpā rī tī yō rī yīs. Ani dhū zhēne tā namchīn lā namchīn gī yūr nāng gīr wēs, kār jī lā nā namchīn khu rā namchīn gī yūr nāng wī, rūpa yīn chūrāng gī lā gī dhuā lā yī tīr. Namchīn lā namchīn gī yūr nāng wā tā namchīn gī yūr nāng wī rūpa yīn bī yī chīrs. Tā dē ndō lā nā, ani tā namchīn gī yūr chī jēn, namchīn gī nāng yūr yīn bā tā namchīn lā nāng bī yī chīrs. Tā ani namchīn gī yūr tī namchīn gī nāng yūr wēs, tā ngā su nāng yūr zōng yūr, ani dzīn tāng jī yūr shēn yūr lā nī tā ngī mā, nī yūr chī kām tā jī shū yīn bā wā tīr, tā tī gī nāng lā nī. Namchīn jī yūr tī namchīn gī nā yūr rī bēs, kār jī lā nā, namchīn lā nā bā tī chūrāng kī lā ngī duā lā yā tī rī. Namchīn jī yūr jī jā, namchīn jī nā yūr rī bā tā namchīn lā nā bī jī rī. Tā pār sā tī chabā mā jō lā nā, tā namchīn lā nā nā namchīn lā nā yūr bī mā chab lā nī līng tū sī jā bā yā nā, tā namchīn jī jā. Chū lā nā nā chū jī nā yūr bī chā wā tā chū tō mī jī shī bā yī bī jī rī. Tā namchīn lā nā nā namchīn jī nā yūr bī chab kī rī sī, kār jī lā nā tī namchīn tī tō mī jī shī bā rī bā wā sī. Tōng jī jū mū gī wī shī wā ngā sū tō bā tāng tō mī lā nī. Tā nī ngā mā nī jī kā lō mī lō rī tāng tī yūr yū jī kā ngā sū shū sī mbā yī bā wā tī rī. Tā namchīn lā nā nā namchīn jī nā yūr bī chab kī rī sī, kār jī lā nā namchīn kō nā tō mī jī shī bā rī wā lā, tō jī tō mī lā nī. Wā tō mī jī shī bā rī wā lā yā tī rī. Tī lā nī yā tē yā chab bā mā chō. Tō mī jī shī bā yī nā, nī yī chū lā nā nā chū jī nā yūr bī chab kī mā rī lā nī, lī tū sī chab bā yī nā, tā tī chab bā tī dhūng gu rī wā, chab bā yī wā tā sī. Nī rā tū dī chā lī sī. Dā wā nī nā ngā wā shī chī chēn sī. Tā ngā sū kā rī lā mūg chū yī wā ngī, dā wā chī lā dā nī, dā wā nī nā rū gī dī wā rī wā. Tī kī shī bā tī lā nī, dā wā nī nā ngā wā shī lā rī. Dā wā chī lā tā nī, nī pū kī lā dā wā nī dū sā mē rū wā, dī mūg shī lā kā rī lā tī rī nā wā yōng gī wā rī wā, wā tī lā dā wā nī nā wā shī lā nī, wā tī lā gī wā rī. Tā rā tū dī chā lī kā rī sōng shā dū lā nī, dā wā nī nā ngā wā shī chī chēn. Chū lā nā nā chū chī nā yū rī mī chā wā dā. Chū tō mē jī shī bā yī mī chī shī sōng bī yī chī sī. Chē sōng, anī tō mē jī shī bā yī nā chū lā nā nā chū chū nā yī mī chā wā tī, anī kār sā tī rā tū dī chā nā nā sōng shā tū lā yī tī shī. Tū sī lā tī kī nā, anī tā ngā tū yī chē rōng wā, lōng tī rōng wā yā sōng dō lā gūr wā tā ndō nā, nam chī jī yūr chī jī, nam chī jī nā yī yī bā tā, nam chī lā nā bī chī, tā chā bā nī kā kī sī. Tā nam chī jī yūr tī, nam chī jī nā yī rī bē sī, kār jī lā nā nam chī lā nā gūr wā sī. Tā tāngjīr dī kā tō tāng tāngjīr dī kā chabā nī kā chūrāng kā kīlīn sā rī lā yā tīr, tā chabā nī kā kīs. Ndō lā yā nā, anī namchīn jī yūr chī jī ngō sūm jī nā yī yī bā tā, namchīn jī nā yī bī. Tā namchīn jī yūr tī ngō sūm kā nā yī rī bī yī sī, kār jī lā nā chūrāng kā namchīn kā nā yī yī lā kā dhuā lā yā tīr, namchīn jī nā yī bī chī. Tā ndō lā nā, anī namchīn jī yūr chī jī, mā tō bā yī bā tā, ngō sūm jī nā yī bī chī. Tā tū sī lā tī kā lā, anī namchīn jī yūr tī mā tō bā rī bī yī sī, kār jī lā nā. ngō sūm kī nā yī yī lā kī duwā sī chū rāng kī, ngō dhī rī. Tā tī lā chabā mā chū lā nā, tā chabā yī tī dhūp gu rō wā, tū sī yī tā chabā yī wā tā, tūm tā sā wā lī sī, ngō sūm nā yī mṛ tō sī. Tā tūm tā sā wā lā dhī kā nā kīñchīn chā yā chē bā kī, tā tūm tā sā wā lā nī, tā tī nī kē tō chā bō kī, pī chā jī wā rō, tī kī sēn shī. Tā tūm tā sā wā nā lō nā kā rī lā nā, ngō sūm kī nā yī tā mṛ tō wā yī bā sōng shā dhū lā nī. ngō dhū sī rī. Di ji da che jin, rang yu nang yu shukpa di rang lo yin bi sanyi yin ba ta yin bi yi chir, ta ma chuk. Di yin ba ta diri zung chuk di yis, rang yu nang yu shukpa,
rānglō yīmbi tsēnyi shī sōngbī yīchir, dō. Hāni rāngyē rāngyē rīgwā tī rānglō yīmbi tsēnyi yīmbā tā yīchē tī yīchir, dō. Hāni namchēn chī yīchir, rāngyē rāngyē rīgwā yīmbā tā rānglō yīmbi yīchir, dō. Namchēn lā namchēn jī yūr nāngwā tā namchēn jī yūr nāngyē rīgwā yīmbi yīchir, dō. Hāni namchēn jī yūr chī yīchir, namchēn jī nāngyē rīgwā tā namchēn lā nāngbī yīchir, chabā mā chō. Namchēn chī yīchir, chū lā nāngyē chū jī nāngyē rīgwā chabā tā chū tōngmī jī shibā yīmbī yīchir, yāng chabā mā chō. Chabā yuwa tā rātū dītā dīs, dāwā nī nā rātū dītā dā dīgā nāng tī rīlam gu dēpchī kī mīng chī, tā sāng rāwā tū pā lā yī tī kī wāng chī kī, nī rīlam gu kūr gu dā dēpchī yuwa rā wā tī rī. Nī rātū dītā dīs, dāwā nī nā ngu wāng shī chī jīn, chū lā nā nā chū jī nā yī rū yīmbī chā wā tā, chū tōngmī jī shibā yīmbī chī, shī sōng bī yī chī. Nī nām chī jī yūr chī chā, nām chī jī nā yū yīmbā tā, nām chī lā nā bī yī chī, tā chā bā nī kā kī sī. Nī nām chī jī yūr chī chā, ngā sūn jī nā yū yīmbā tā, nām chī jī nā yū yīmbī yī chī. Nī nām chī jī yūr chī chā, mā tā bā yīmbā tā, ngā sūn jī nā yū yīmbī yī chī. Chā bā mā chūng lā nā, chā bā yuwa tā, chūng tā sā wā lī, ngā sūn nā yū mā tō tā mī, ngā sūn nā yū mā tō shī sōng bī yī chī. Wā hō lā sō tā, tī rīng tā sē tī kū sā mī chā gā yī lā sō tū jī chī.